tabuk chungkuni jadi khali thang kai mone khaidi umo ang okay mone khaidi umo ob ani mokol bini jagabo kisa naithumung phane okay কিন্তু ang juri wan su kan kai ang juri an baka kaham on so kai o buri hai ka ang ban binu bang na thuri tim hoyto ba bini basai o buri no pesan na thuri tena bagoi khum jim rok pai tikana dresses kaham dress pai tini kana nung dress kaham pai chum di na thok mui tung di ka okay mboro ni basa putin ka mboro kuni basa putin ka phia ba o muni first love poila hamjo ko kajak mane buri besi bo shanti ke tongo mi iba khuji ke tongo mi angka tabuk chungkuni kajak hengke o chala ano khuji ke tongo hinoi abuni tamo guarantee tama sa buri o buri ba chung khale thangnai chungkuni tabuk ani kon ang khawno tabuk jodi ang an nogo ani bihik tongo kathar bihik ani nei thok bihik ang pon nei thok ni kajak tu phika pare na jodi ang ani bihik tongo jodi ani bihik basi ang sukhi ma yang kai ang u buri be thangoi ang tam sukhi manai ang buso tong thok manai chari ang je bona hamjak thamani abo hamja mungda ana tamo so hi guys khapani mare kiching ta khuktai bukok chong norok bahai tongbela khaklai nok jotono kahamno tongbena hinoi tini hai no hai kaisa important topic ne tube kan ang norni mobile screen ma phebika so ani taraf se phai kaham ya pharo mithun de burma channel tini ang boto buni tube phekan norok jotono semen bekana ani thamnelo nugaya konai kok ka haise lai thangnai salo ang live video phemani o live video kabuma borok ano bebak borok nano comments khai ba questions khai ka ang borni question ni answer no dinen boga ang jai toka jemante ang rika bat khoroksa bukuk jog ni question ang apro rika bat tini ang taisa kabaras khana boga kaham ka ang kabaras khana boga ang jai tokne tini bok topic o khoroksa bukuk jog ni question tomo abonorono sawai khana denen jor jokon nugbai kena ang bukuk tomo suika pari kai screen chungjor naitun bukuk ni mu ang tabuk sakla tanole directly mung sana abo thigya social media wo tai kaisa kok dara kaijak sula tai kaijak burui tam amsu kharlaik joto borgya do dara mono tui kisa sagadi ani mono last question dara tini ni bagai okay mane last question mane bo ano abun sre tebo question khaika ang bini question ni answer no angrika o question ni answer ba angrika but apro live video wo ang coverage khaimalia Hingga tini hai no hai ang coverage khane to joto takuk tai bukson ang konya ni musungo tini ni mainly topic norok joto saman ka bo topic no tubi akan ang phaika paithak jorot nane ne bagoi skip khlaya kare ani obidino tini nane ne bagoi ang norok joto no koi jao jodi norok skip khane hai kai tabun simne skip khai di jodi norok ani obidino chaja khai kai norok ano comments khai di iba chaja gya phano ano comment khai di norok joto no an se siu joto takuk tai bukson ang semano ka ham kano piaba norok ni bufai ungkhana eba norok ni beta ungkhana norok ni friends ungkhana norok no ani jemansak ang sawai khana dena bagoi muchungkha ani bakha tama bagoi awon bagang tini live tini ani o video ang ma phapika so phaide mainly topic tamo kaijak salabai kaijak burui tamni borok makhalai iba borok chasumai tamni masa iba tahuni baga borok hamjak lai tongnani nangkha tamni karone bomsok benefit ung borok bomsok faida ung iba nijini ma babani man sorman izzat bumsuk thangno iba bumsuk tono nijini sak nibo abon chung o tinini o topic ko chung chorcha kani kicha kolok nai norok gotona ang koine muchung norok paitha girote an o video no naizadi so jekok samakam hai takuk ta bukuk song chuni future no nai to khaina ni bagoi chung nai thok ungni bagoi chini ma baba chini bagoi bumsuk imang nu bumsuk osto khai bumsuk kaham wansuk chini bagoi poila to chuno chini ma 9 mas bogo tinu awam pore chung asayu chung munina ni rungyaw chuno munina ni phurungu chung mai chane rungyaw chuno mai chane ni phurungu okay chung himna ni rungyaw chuno himna ni phurungu chung lekha rungyaw chuno lekha phurungu chini ma baba tamni bhagwan tamni bagoi taki chung tol khaing kai chung kaham kai chak kaham chakri mannai tai kaham business khlainai abon pore chung kaham kaisa kaham bihik mane iba kaisa kaham busai mane chini poribar chini sangsar no chung khuchi kai talang mane ni pabai chung yotono jane jane hamjak mani buri bai iba hamjak mani chalabe kaija goi thang pheba kaijak mani bisa bisino bisitam bisipuri bisibani pore hinga kai baksa baksa takuk tai bukuk chong
buni bihig no hamjago hamjana ne boy chengo iba buni bihig no mokol thayu iba buni basai no hamjago okay inga baksa ka to nijini busai nogo koroi ni faida tiklayo ama kai bebak borok no tong sung tini ab kok ni tuya kono chung chorcha khane kok sarane chung o kok no mane chung o chini takhuk tai bukuk song ama kai kai jagoi nijini busane khibi kai jagoi chung tama faida ong o ko no chung tini kok sarane tini ani ob biduni maidam se faida chung chini laptop screen chung thangna ne chung chai tok nai ani o laptop screen ni bising tui ang noro baksa kok sane kha kai no jotono kaham kai no bujuan hene ani o kok no first of all no screen ube khana tabuk ani taraf se joto welcome to Mithun Deborma channel tai abon bising kai tini mainly topic tamo bising mainly topic ke tamo waisa achai nai waisa thui nai waisa achai nai waisa thui nai chung waisa no kai jak nai tini mainly topic abo okay dropa ham kare abon ani ham kare abo kani moto chung tiprasa chung jotono thansa abo chung jotono saimono kaham kare okay to tabok chung next page chung thanai ang o video no photo stock ang sakabare simin ang pano go tuni khebona tane malai jasuk sakam pano tuni ke ambo noni pas kango ang kaham kano edit claimano tay bare bar ang ani photo store ang habi ang nana bogas okay phari takuk ta buk chong ke mondo ke semano umong borok couple okay borok kuninyo kathal couple bobo kathal kaisa couple ঠিক আছে borok jotono tabong dino love marriage khayo ibe arrange marriage khayo jotono hamjago no kai jaw je love marriage khana bobo hamjago no kai jago arrange marriage khana bobo hamjago no kai jago pheba kai jak mane pore bisa bisu ni kana basarok mane thong sararo asai thong ang pore kai kicha nogo paribarik samasya ang thong iba kita hamjak mani haksal ung thango okay ko hamjak mani haksal ung to mani jaro hangai tomo yang gan mane kuno kaisa problem ya kaisa borok phaisi payo ba kaisa kok sitra sanai phaisok payo tabo kicha kok sitra sanai hame jukti dinai nogo iba porosubo phaine no phaine hai diba amai borok tongo ang munukha an mokol ba themai bo baksa jagao kaisa jaga nukha inga ambon thani kahani ba khane ne ka same amai no kahani ingkai tabuk nasina di o buni hame kok khana kahangkai je kicha jaga warai tongmani kicha tutumi meyong tongmani nogo kicha khapile yang tongmani ke borok hambia ya prisiana bo chai tok jate hingga ang tabuk je scam no samung na suru khaya saka ang takuk ta bukuk suno ani torop se ang konya ni muchung joto takuk ta bukuk suno norok na anu sai khana di big basai mani tomo ang saimi norok to mansuk pheba ani location anu sau chunggo warayu nogo jorau warayu ang bon chung ton bo chung wasu wara jana tan bo chung chikon bikon ang nono dish ano kaisa kokno suka hingkai nung jorau anu mana khayu pheb nung bisa anu care khayu but nung ano kok sunga ka ang mana khayu pheb ang non se care khayu an logo san tomsa chung wara to hakai udang ba chung wara na nau abo sini hamjak mu amo sini hamjak mu abon sa bo songsaro warai tongba takuk ta bukuk joto songsaro kaja kolongko tongo joto songsaro na warai mung tongo je songsaro warai mung kore kaja kolongko kore ko songsaro hamja mung sik kore for example tabuk ang bai ani big ba chakri khayo ani big businessman ang businessman ang ani alada office ani big ni alada office je khabi je topla tong je kono daka nai phumbai kok sanai bothang bi lama office thang phai bothang bi lama bin office thang phai rangni obab kore bini dol tongo bini bodol tongo ni dol bani se khaitani an dol bani se khaito kono ba ani stap ang se kapa tongo ni stap bani se kapa tone kono problem kro jagao mainly kok ngam haita ka o jaga tomo no kaisa bisi thunai bui dunia samane ke borok bihik basai hai diba bihik basai kene mukha salaya kene risitu leya borok kaham bihik basai amoy kintu abo hamza mung je nogo kita discussion tongo kok salai mung tongo kaisa samung tangna ni ke tini ang kaisa mobile pana ni bagai thangka hingkai tini ang kaisa mobile pana bagai thangka hingkai an bihing na ang sungu ba ang bihing ni thani planning now discussion khayo primary chana paira chana middle class ni borok chung hai diba na eka jorawan bihing mana khayo joran bihing samung tangka ang mana khayo chungma buji nai abon bagai no kichak joli mung phayo ene ko khapia hingkai kaja kolom ko phayo
Piaba ang tabo nonon di samane ko hungkai. Jenogo ware mung tongo onogo no sukhiengo hinoi. Ba hamza mung tongo mane ware mung tongo hinon rok nogo ta ware laidi. Ani ko no khana abo just kaisa ang example di mani kok si tai mung saya. Oke. Ingke tabuk phadi chung mainly je topic ko ang thama jaga keto mo brok bihik basai kathar kaja ka kathar. Mo bisa am khaboni couple kham. Tab next page ang thangnai umo hungkai. Borok te kaisa boroni couples. For example, ang muno ka hachong nai, omo hingkai ang umu ka ani wife. Okay. Omo hingka ani friends, omo ka bini bihik. Okay. Aba ang muno kicha haksalo khai to negrana ko. Bo hingka ani friend ya. Babro hingka alada bro kunui couple. Omo chung kuni couple mone kai di ang bai ani bihik. Ang bini example na nai ang ba ani bini example na nai. Ang tabuk o buri baksa ang nukha hai diba nukha koksaka munika free inka hai diba just kokno ang skip khai dika chung kuni hamjak lai kaja kai thaka kaja khata kaja khaya ko mane kaja ne bagai planning thaka tu ang hamjak tongmani ani bigo saimiya bona hamjak mani o buri ana hamjak mani bini bosai saimiya chung tabuk emon ja pressure nai to ki chung kunu kharoi kaja ne bagai planning khai tong. Oke, tabuk chung kuni jadi khali thang kai mone khai di umo ang. Oke, mone khai di umo ob tamasa buri. Oke, ha. Ingkai ob buri ba chung khali thang nai. Chung kuni. Tabuk ani kon ang khawano. Tabuk jadi ang nogo ani bihik to kathar bihik ani nai thok bihik. Ang pun nai thok ni ka tu fika pare na. Jadi ang ani bihik tongo jadi ani bihik basi ang sukhi manya hengkai ang u buri be thangoi ang tamu sukhi manai ang busu tong tok manai sadi ang je bona hamjak thamani aba hamja mungda na tamu ang sanai ke mo hamja mungya abo to mo attraction nasina di o buri choose kami kanu ya shoot kanu bo skirt kanu ya bo short dress kanu bo kisa nethoku kisa sexy to kita han bihik tam sexy yam su nethoke Ingka ani mokol thai biang thaka bini jagabo. Ani mokol bor thanai ani mokol bini jagabo kisa nai themung phane. Okay. Kintu ang juri wan su kan kai. Ang juri an baka kaham on so ka o buri hai ka ang ban binu bang nai thobi tim. Hoyto ba bini basai o buri no pesa nai thobi tena bagoi khum gym rok pai ti kana dresses kaham dress pai ti ni kana. Nung dress kaham pai chum di nai thok mui tung di but on nai thok buri bagoi ani bagoi simis. Hine bin basai bono wan su ka konai khum gym rok pai ti kana bono rok ton tu gym rok khaina kaham dress chumui to na nail polish nai thokai phuli to kana na eyebrow rok kaham kai phuli to kana taki nai thok nu na ta kintu on nai theni phaida sab thiklai ka uchala bobono to bono nuga kone hamja ka kok saka bobo emne basi noko kisa jamela ang to problem to mi to ikai am hai jaga bosi tabuk te khoksa mone khai di tabuk dino mone khai di o buri no te masa bini porosi mone khai di bini porosi o buri bobono chuklami dikha buri mane chuklami dine no but joto buri ago baksa buri rok chuklami diu ya hame sita kok sana bukan number 1 amon bisingo hai hene ke joto buri ama ya 100 bisingo 5% buri rok to baksa chini ta kok sudo buri sini churi taro botong ama sita kok sanai rok eke bini hame kok no bo yang khana pika ang agi simi kaisa kono sao yang di khana kai yang di par khai di jita hame kok no kam kok yang di khana di dadi je ma sakse dadi abon agi simi sao kintu o kok no borok kai follow khali okay Ikai tabuk jokon tabo wan sumo pheka do jai hok ang kajaganu ba mai ken umtui chala ma baksa ko kam gai sau ekdom ne thokai to ano ang jorabo urang puya ke san kan lo horu onani problem no bo ngo share khai kan bono ekdom bobo apsu sungjago ikai mana bo basa tulai kha ga khushi ka tongman o buri wanchu kintu o burui jotto kok no wanchu pai nai bo ang basa kok sa khushi mano chung ang bo basa kok sa ang khushi mano santi khe tongoi mano an bese bang kok sa ka santi khe tongoi menya mane koto kore kok wan sunai bas kaisa kono wan sugya borok ta khuk tai khuk song ang je buri hamza ka o buri ano kaisa kha tabuk o buri ano wan suano ki kom si kom o buri wan suano ki ang u chala be kaisa goi thanga ke okay ang peksa tik mak dinai tabuk mone khai di o buri jodi u chala be kaisa thanga ke tomo guarantee tong ke chung kuni kaja thangmani pore
jungkuni khushi tongnai ya u chala baksa angkai thangkai kai u chala no bumsuk khushi tonne aboni tomo guarantee tong tabuk chungwan suano khorsa boring hakai jodi bo ano no khushi kai toni man khai bo o boring no khushi kai toni man khamu jehetu boro kunile kathar big basai sei borole hamza tonglai mani si hai diba hamza go si kai jago tabuk chung jotono lap marriage khai arrange marriage khai boro kuniba hamza go kai jago kathar kai jago mani si kai jago pore kabini basa putuin ka okay boro ni basa putuin ka boro kuniba basa putuin ka phiaba o buni first lap poila hamza go kai jago mani buri besi bo shanti kai tongo mi eba khushi kai tongo mi angka tabuk chung kuni kai jago hingke o chala ano khushi kai tongo hinoi abuni tamo guarantee tong abu kuno guarantee rida mano kya bo diri rima ka ano sat ani point of view ka angsana kya bo kuno jeno khushi kai toni meya just bobono attraction che jodi kubuino o chala jodi tabo amona ang joto khushi ang ekbar remove khari benai okay tabo mone khai di o chala jodi bono hamza go kubuino bobono khushi kai toni ngaka jodi o chala ni bakha kaham o chala ni wan sumu kaham jodi ani wan sumu o chala angka jodi ani wan sumu jodi kaham hikakai okay ang ani bigno jepro ang ani bigno nang na thoko toni khamu ang chong khamu ang nogo khumjim pai tenai ri kam pai chumi tenai buye kana ang na thori tenai buye tebo ang na thori tinan big just ani bago buini bago ya so ke tabuk choma ka toni mano phiaba ang ma ka toni mane ang bonok bo ba ka tongo ani big chang sande ke tongo mi ke ang bo ba ka thanga kono kunjo no khuji ke tongo mi abo number 1 dote ka sa ko khunkai tabuk ang o burino hamza ka ya chungkuni hamza ka okay bini bo basa tongo tabuk o chala bini o burino bo hamza ka hingkai bo kaisa buma kaisa busa bai buman alada khaika iba kaisa bihigno kaisa busai bai bihigno alada khaika number 1 amo kebo shanti khai tonga mano bo jibono khushi rakhai tonga mano ki bo khoroksa buma no bo bini busa bai alada khaika o bini busa mangnoi tongo o busa mangnoi baksa bo buma no alada khai diga hingkai bo ki khushi tongmana sara jibon mamano bini basai bo bini hamza go tongo amsung na thokai tonu ri kaham pai sumri tongo hom jim khari tinu na thokai tonu taki ani makhang taki ani mokol buni bihin phati thangi ani bago amake toni woi botha kone buni bihin sego to kai am ku dino udang no takuk tai bukuk chong no sai nari abo papna nang no naya pap nang nai blena hingke tabuk chung saiman chung abo pap nang hingke tebo chung ya appreciate hai diba kintu abar bisu nijini bihigno hingka abar thikai toni nai nijini bihigno abar thikai toni nai teka ko bowan sugi ke ang bui ni biha bak samai kok samane ke amai kang samung tang mun ke an bihi go jodi bui tang ke tomung no hai diba abo ke bowan sugi no jai hok tabuk okok to pai kan tabuk jeta ang mainly teka kok ke tomo do ke tabuk mone khai di o buri bai o chala bor khushi pana tong kana hai diba khushi ke pana tong kana কিন্তু আপনি সেখানে সাইমি আইবলে কি তোম গ্যারান্টি তং chung খুশি কা তনে যদি কোনো কারণ হয় মুংসা ইয়া প্রেসিলেকশন থাকা বড় হামিয়াঙ্কা তাবু ও চালা বিনি ব্র কোনো হামজাগো তং কাই জাগো হামজাগলে তমাসি ব বুরিনো হামজাগো কাই জাগো ফেকেকা তাবু মনে খেদি তেমাসা বুরুই ফেকা ও জাগাবো তেমাসা বুরুই ফায়া কোনই নাইথক বিনি সারেবসি নাইথক তেমাসা বুরুই ফেকেকা tomo guarantee tong ki u chala tai se bir bhai jago baka thange angnani tomo guarantee tong oboni anu sadi bini bihi oro tongoi si bini tongoi si bro kone hamjak tongoi si bote masani bihi na hamjak ka jago u jaga tui phai inge bota kaisa burina nuga konoi tan hamjak ge hene tomo guarantee tong uni jon ung ramano abo ungoi me ani mote ka no mote to manso no comment section sui khana didi abo kuni dino umi bo thanai tane bo bina bo hamjak mungi attractions bo suru ke bo baksa kene bo pai jene bo baksa inya kai tebo hai diba yang tebo tonai chai tonai
borok kuni dino bo santi ke tongo mi amai ke kaisa kunu chala lai buri amai ke kaija kaya jodi o chala o buri ni yakar dika bo sacho ungoi tonga apru bo kuni kasaro klai tonga bini bo sai bo koroi hamja mo chala bo kuni apur bo tomong nai bini obosha tomong nai o buri ni obosha tomong nai wara wansu nai kabo bono si guarantee bono si biswas khamia bono bhake biswas khaniba wan suna noy ki o chala jodi ano khiboi thanga hinkai ang tomung nai ani obosta phai diba tomung nai ani obosta apro ana ani busa no accept khanai na ani busa no accept khanai nor ke amake accept khanu khai ang ungkhano ang bo khai gela ba ang ka ano pon accept ta khaito ani bhik phanut abo kebo khaime ingke sabni khoting nai takuk ta bukuk jong burini no khoting nai charani khoting yago bote masa burini kajak thamano bonang hangai bo jemon bono phasok ma heke bote masa burini phasok mano kinu o burini tamha chalana phasono bo onek kosto na onek bejite na onek manson bo thangpane bini onek bejite bo unai nonai ingke chung amha ke ya pirino chung chele ko noi puno phaida kore takuk tai bukuk jong kaisa tongo kaisa bano khushi jong ni chung ekbar no waisa no asai nai chung waisa no thui nai chung kajang man bo waisa no kajang chung borok chini borok chare phangchini simi chikon ni simi kotor ngoi thango ma chuno bogo 9 mas dinu ampraka chung asai chung munina ni rungyano chuno munina ni phurungu chung asai chung himna rungyano chuno himna ni phurungu chung lekha rungyano lekha sungna bo chai to tamni karonai taki chung tol khangkai chung kaisa kaham chakri manai iba kaham businessman klai ka opportunity no chung jere aim khai je chini opportunity abon chung manani bagai iba chung chini small businessman unani bagai tai kaham big manani bagai chung lai po kaisa joton sari chung kaisa muituk man mung ketamo kai jak man chini lai po chung joton sari enjoy joton sari kaham sal ke bobo kai lai panda chini kai lai panda chung o buri kaisa na thok kaisa buri manani bagai kaisa kaham buri manani bagai chung bumso kosto makai ma poriu thunan mo chung bo thuya karai ma poriu berana mo chung bere eklai ma poriu school o thango tuition khayo tamo khana bagai chu pori na bagai tan poriba pori nani chakri manani kaham businessman nani nung doctor mana engineer mana yung joto kaham pori nai kaham educated nai ang person kaham kaisa big manai ingke nu kaham big manani ngakai kaham big mani nung kaja kono sinung kisa big no sinung yakar thang abo kuno mane datong tu takute buk so ani koimung jesa mani kaisa no sadi kaham sadi joto ni no barabar no ang joto no koine mu no joto takute bukuk chong amhai no tawan sugadi kaham ya prisel di kaisa ni big no nuga koine ta hamjak lai di tabuk o big bo obusai bo to bumso koso khekana hai diba bini bigno busung na thaka to na boga nung bo nini bigno na thaka to ni jadi buini bigno nuga kono mokolta thai di nung bo nini bigno na thaka to ni di ri para kan na kan tin di ya sex dress kan ha kan tin ya nung na thaka to ni totally oburi thini jemon to nini big theliba temon no ke bo thini phelaya bas kicha phel mani hinga kai je borone figure personality abo kicha phenai abo bobo jagabo kicha fat nai boho kotor nai ya bin slim nai nung nini big ni nogo bonu khum gym pai tin big no gym kharidi kam dress chudi nail polish pai phuli tin di makeup khari tin di nang kai nin big ne thokoi ton hair strength khari kam shampoo phuli di use khari di ni big no ne thokoi ton buni big no mokol thaya kare ni ni big no ham jogai ton एक बार काजक दी एक बार आसाई दी एक बार काजक दी ता एक बार न थुई दी सिकोन ता दुनिया वो चिकोन चिनी किचन सगा chung kathang tona ni jaga wo chung ne thoka tona no so ta khonda bukok jong ani kono busu hamjak ang saimalia te bandrok no ang jaman sak ang bujona ang tai toka so apsoro kok joto ta khonda bukok jono ani kok jaga ka bandrok share khai di tai buino banana no bukoi jora di joto ta khonda bukok jong joto no hambai